Ma soovin tuua Eestisse euroopalikumat põllumajandus- ja maaelupoliitikat, kui see veel senini on olnud. Euroopalik ühtne põllumajanduspoliitika tähendab oma toidu tootmise ja töötlemise väärtustamist. Eesti inimesele tähendab see täisväärtuslikku värske toiduga toidulauda oma põllumehelt. Ma hindan väga kõrgelt ühtset põllumajanduspoliitikat, olles selle teemaga seotud juba üle 10 aasta Eestis. Minge kindlasti valima ja valige Keskerakonna saadikud Euroopa Parlamenti.